Peb rov thov Vajtswv na, rau qhov tias zoo li xav thov Vajtswv lawm. Me tus Tswv, lub sij hawm no me nyuam yuav muab koj txoj lus coj los pub koj cov tub cov ntxhais nyob rau Zoom ntawm no, cia koj tus Ntsuj Plig Dawb Huv coj los nyob me nyuam lub siab. Txhua leej tus tuaj kom yog koj li, yam tsis yog koj li koj muab hlawv kom ciaj hluas kuv tus Tswv, cia koj lub cim tiv thaiv tom ntej tom qab phooj ywg ob sab thaum pib txog thaum xaus, kom noj qab nyob zoo ua tau koj tej tes num tiav. Txhua yam no cia Tswv Yexus Khetos tau koob meej. Amen. Ok, peb yuav kawm hnub no ces peb kawm txog qhov hais tias lub taub hau lus los yog topics na, qhov ntawd yog nyob kaj siab lug, nyob kaj siab lug. Koj los nyob kaj siab lug, kuv los nyob kaj siab lug, nej thiab peb sawv daws nyob kaj siab lug, kaj siab lug rau ntawm Tswv Yexus tus Ntsuj Plig na. Ces peb mus saib ua ke nyob hauv Ntawv Nkauj tshooj 37 nqe 3, 4, 5 na. Nws hais li no, tus Tswv hais tias, tso siab rau tus Tswv thiab ua zoo, nej thiaj yuav nyob tau, nej thiaj yuav nyob hauv lub teb chaws uas sov siab lug, tso siab lug no. Peb nyob qhov twg los xij, peb yuav tsum ua zoo na, ua lub siab zoo, neeg ncaj ncees, siab zoo tiag tiag, ces peb nyob teb chaws twg los peb yuav tso siab lug tsis muaj teeb meem dab tsi na, los yog tso siab plhuav tsis muaj teeb meem dab tsi. Es yus txhob mus nrog luag twv ua luam yeeb luam tshuaj na, ua luam nees na. Txhob mus nrog luag quav dej quav cawv quav yeeb quav tshuaj na. Txhob los nrog luag pe dab pe mlom na, qhov no qhov tseem ceeb. Muaj cov xib hwb tau hu tuaj nrog kuv tham hais tias, xib hwb Vaj Pov, ua cas koj ntseeg Vajtswv tom qab peb koj hais tias yuav pe tau, yog ua mus yuav nyab ces yuav pe tau niam thiab txiv no mas? Vajtswv txoj lus twb tsis hais li ntawd ne. Kuv hais tias, koj puas hais tiag mas? Tiag, koj puas tau mus nyeem txog yawm Anplaham yog sawv daws tus yawg koob? Koj puas tau mus nyeem txog Anplaham seb Anplaham puas tau pe tej nom tswv hauv plaub taub hau hauv pliaj ti nkaus pem teb? Yog koj nyeem tau qhov no no ces, yog tsis muaj li no no ces, uas yeej yog li koj hais na, tab sis yog Anplaham los yeej pe, ho lwm tus thiab lauj, muaj lwm tus pe thiab lauj. Yog tias koj nyeem tsis tau tau cov no no mas tej zaum koj tsis nkag siab, tab sis koj puas tau nyeem tau? Tias ub, qhov ntawd mas Anplaham mas thaud mas yog thaud ne, yog no mas txoj lus hais no mas Tswv Yexus twb los mas tsis muaj pe ne. Kuv tias qhov ko yog koj hais xwb, Vajtswv txoj lus tsis tau hais li ko. Vajtswv txoj lus yog Vajtswv txoj lus, thaum pib txog thaum xaus tsis pauv na, ho koj thiab kuv ces pauv, hais tag ib pliag twb pauv lawm na. Es koj yuav pe tsis pe los koj hauj lwm na, kuv tsis thuam koj, tab sis koj yuav tsis txhob txwv kuv thiab os. Rau qhov kuv yuav lawv tus ntxhais kuv tsum tau pe lawv niam lawv txiv, nco txog tus dag tus zog luag tu luag tus ntxhais puag thaum yau yau los, es yus mus yuav yus poj niam no, es yus txawm cia li saib tsis tau niam tsis tau txiv li mas, qhov ntawd tsis yog na. Mas yus pe niam pe txiv no, yus pe niam pe txiv, mas tej neej nug tseem nyob yuav tau pe na. Tej niam tej txiv nyob tseem pe tej pog tej yawg, tab sis yog tus uas tuag lawm no mas kuv tsis pe os. Kuv pe cov tseem nyob na, nco txog lawv txiaj ntsig, lawv hlub lawv tus me nyuam, tu nws loj hlob zoo nkauj kuv thiaj yuav nws thiab. Es kuv yeej nco txog lub txiaj ntsig ntawd. Ho yog koj tsis xav pe los qhov no nyob ntawm koj, kuv yuav tsis yuam koj thiab. Yog koj qhia li ko mas koj qhia yuam kev rau peb cov lawm, peb twb ho tsis pe no ntev xyoo ne, qhov ntawd koj hauj lwm. Koj twb xib hwb ne, koj tuaj kawm teb chaws twg? Koj twb tsis nyob Vajtswv txoj lus ne. Koj tsis pe los koj leej kuj rov qab mus thov txim rau lawv xwb. Ho yog koj ces tsum los tsum, koj tsis xav pe leej twg los koj ua cas nyob ntawm koj, tab nco ntsoov os. Peb yog xib hwb na, ua ncaj ncaj na, txhob lam siv meej mom siv hwj chim na. Tsis tham, kuv yeej hais li no rau nws thiab, ces cia li ntsiag li ntawd. Es yog li ntawd kuv qhia rau nej hais tias peb pe peb tus Vajtswv mas tib tug xwb, rau tus peb tus Vajtswv peb yeej tsis pom na. Tab sis dab los peb yeej tsis pom, ces cov dab no peb tsis pe ib tug los li na, pe dab pe mlom peb tsis pe li na. Lo lus Amelikas tias, lo lus Hmoob tias pe dab pe mlom no mas Vaj Lug Kub yeej hais lawm, tsis txhob pe mlom ib zaug li no lauj. Tsis txhob mus teev tiam mlom thiab mus pe mlom no, tsis tau tias txhob teev tiam, tsis txhob hwm niam hwm txiv, tsis txhob pe niam tais hwm txiv no, tsis tau hais li ntawd, Vaj Lug Kub txoj lus na. Mas nej tsum to taub qhov no kom meej meej na. Tso nej tuaj kawm tas nej mus txog tias nej hais tias, o, xib hwb Vaj Pov twb tias kom txhob pe no ces, kom mus pe no ces Yog li ces pe dab pe mlom, kuv tsis tau hais tias nej mus pe dab pe mlom na. Kuv hais tias nej pe niam pe txiv pe kwv pe tij, cov uas lawv tseem ua neej nyob es lawv pub lawv tus neeg rau koj yuav poj niam na, koj pe cov no. Ho tus uas tuag lawm txawm yog nws txiv los tsis tham pe li, nws twb tuag ne. Yog nws niam tuag los tsis tham pe li na, nej pom los? Nej ua tshoob ua kos, niam yog niam tuag lawm twb tsis muaj niam no lub tsho, ib lub tsho rau niam li ne. Txiv tuag lawm yeej, tus ntxhais yuav txiv los tsuas muaj rau khaub tsho rau tus niam, twb tsis muaj rau tus txiv thiab ne, nej puas to taub mas? Hnub no kuv qhia rau nej, nej cov tuaj hauv no, mus leej twg hais nej no tau qhia meej meej rau na. Tsis nkag siab hu tuaj no xwb pov tham, ib yam tus xib hwb hu Nyab Laj teb no tuaj no kuv tham na, nyuam qhuav hu tau ob peb hnub no xwb. Thaum kawg nws, kuv hais rau nws tas nws tias, yog kuv to taub los yog koj ces kuv to taub. Kuv tias qhov no, nej tuaj kawm Thaib teb tuaj kawm cov xib hwb uas tsis paub kev cai dab tsi kiag na, cov xib hwb uas nqa phau Vaj Lug Kub mus tom tshawj rov qab los tsev xwb na. Ua ntej yuav ua ib tug xib hwb mas kuv hais koj na, tus kwv tij na ib tug xib hwb thiab, kuv hais koj na, koj yuav tsum paub txog neej sab paub dab sab mas koj thiaj hu tau tias koj yog xib hwb os. Yog koj paub neej sab xwb thiab koj mus kawm li cas koj ua li ntawd xwb ces txhob maj maj ua xib hwb na. Yuam kev tau lawm me kwv lawm. Tham tham nws kuj zoo siab tso tseg. Es nej cov tuaj hauv no los nej tau qhia, Xwb Vaj Pov tsis tau tias kom nej pe dab pe mlom na. Xwb Vaj Pov hais kom nej pe niam pe txiv tus uas yog yug tus me ntxhais ntawd. Yog tuag lawm los tsis txhob pe thiab, pe cov tseem nyob. Tsis txhob tias mus pe cov nyob puag Fab Kis teb, puag nyob Nkuis Yas, puag nyob Canada, ua tej no twb tuag los tseem mus pe. Qhov no yog neeg lim hiam xwb os, tus no tsis tham ua na. Pe cov uas tseem nyob, tseem noj nyob ua ke ntawd, yog nws tsev neeg yuav tsum saib taus lawv no mog. Es qhia meej meej rau nej sawv daws li no. Peb rov qab rau Vajtswv txoj lus na. Nqi plaub na, nrhiav kev kaj siab ntawm tus Tswv. Koj txoj kev kaj siab ces nrhiav los ntawm tus Tswv xwb na, tus Tswv Yexus Khetos ntag os. Txhob nrhiav los leej twg li na. Yus txoj kev kaj siab nrhiav los ntawm tus Tswv na mog. Nws thiaj yuav muab rau nej los yog muab rau koj raws li tej lus uas raws li nej lub siab ntshaw na, los yog raws li koj lub siab ntshaw na. Koj mus nrhiav ntawm Tswv Yexus Khetos, ces nws thiaj yuav muab txoj kev kaj siab no rau koj raws li koj txoj kev ntshaw na. Kuv los ib yam, nej los ib yam, peb los ib yam na. Nej paub los? Es txhob mus nrhiav tom tej na mog. Nqi tsib, muab tag nrho txhua yam uas nej yuav ua tso rau tus Tswv, tso siab rau nws, nws yeej yuav pab nej na. Koj, kuv, nej, peb sawv daws na, muab tag nrho txhua yam uas kev ntshaw, kev xav tau, kev xav kom yus muaj, tso plhuav rau tus Tswv na, thov nws na, tso siab rau nws, nws yeej yuav pub yam ntawd pab rau koj, rau kuv, rau nej, rau peb sawv daws. Amen. Tsis muaj lwm tus tswv uas siab zoo thiab hlub neeg npaum li tus Tswv kuv hais ntawm no na. Tsis hais ntuj ceeb tsheej ntiaj teb puag nruab tid los yeej tsis muaj li os, tsuas yog Tswv Yexus tib leeg xwb na. Amen. Peb mus saib nyob rau Filipis tshooj 4 nqi 4 mus txog nqi 7 na, nws hais li no: Cia li zoo siab hauv tus Tswv txhua lub sij hawm. Thaum koj nyob rau tus Tswv txoj kev kav koj lawm na, koj yuav tsum zoo siab xwb sav, luag ntxhi xwb na, rau qhov nws tus Ntsuj Plig nyob hauv koj lub siab os. Kuv rov hais dua ib zaug ntxiv tias cia li zoo siab. Thaum koj nyob Vajtswv tus Ntsuj Plig nyob hauv koj lub siab kav koj lawm mas, yus zoo siab xwb tsis muaj qhov chim li na yom. Nej paub los? Nqi 5, cia kom txhua tus pom nej lub siab mos siab muag, tus Tswv twb yuav los sai sai no. Qhia qhov tseeb tseeb, txo hwj chim, ua siab ncaj siab zoo siab mos siab muag, qhia rau sawv daws kom paub, vim tus Tswv twb yuav los na. Yog tsis ua zoo qhia ces cov ib co yuav chim siab ces tso tes plaub tsis mloog ces lawv tsis dim thiab. Yog li ntawd mas thiaj tau qhia qhov tiag tiag nyeem Vajtswv txoj lus hais hauv txoj lus nkaus xwb ntag na. Qhov hauv thiaj yog qhov tseeb na. Qhia rau peb li no. Nqi 6, tsis txhob nyuaj siab rau ib yam dab tsi li, tiam sis thaum nej thov Vajtswv, nej cia li qhia txhua yam uas nej xav thov, xav yuav rau nws, thiab nco ntsoov thov Vajtswv, thov los ntawm lub siab uas paub ua nws tsaug. Thaum koj thov Vajtswv, koj tsum xav ua ntej tias kuv yuav thov li cas kom kuv thiaj tau, kuv ntshaw qhov no, kuv xav yuav qhov no, tus Tswv, kuv xav kom kuv ua tau koj tes dej tes num li no, hu tau nkauj, nyeem tau koj tej lus no, thov koj pab kuv txhua yam kuv xav tau li no, kuv yuav nco ntsoov thiab ua koj tsaug. Txhob yog tias tus Tswv, thov tus Tswv muab rau yus tas yus mam ncaj qha tsis ua ib los tsaug rau tus Tswv li no. Txhob ua li ntawd na. Nqi xya, Vajtswv txoj kev thaj yeeb yuav tseeb tob tshaj qhov uas neeg yuav muaj cuab kav to taub txog. Yuav tsom kwm nej lub siab thiab nej txoj kev xav kom ruaj khov nyob rau hauv Yexus Khetos. Yog li ntawd mas tus Tswv no txoj kev thaj yeeb, txoj kev zoo, txoj kev uas no siab mos siab muag, siab dawb siab zoo ntawd mas peb paub tsis txog li na. Yog vim li cas peb paub tsis txog? Tej tus neeg uas mob mob luag twb tias yuav tuag, luag twb tias, tus no mas mob cancer stage thib plaub lawm mas loj dhau ces yeej kawg tuag, luag npav ob as thiv na, ob thiv xwb ces tuag no na. Tab sis koj thov Vajtswv rau, ua cas Vajtswv cia li kho nws ces nws cia li tsis mob lawm thiab lauj, cia li zoo thiab lauj. Ces nws mam hais tias ua cas koj twb yog nyob qhov no twb yog tuag cas koj tsis tuag thiab? Yam no yam peb paub tsis txog na. Vajtswv pab os, kuv qhia rau nej na. Lawv tsis paub xwb, Vajtswv pab na. Yog Vajtswv tsis pab ces tuag xwb tiag. Twb muaj ob peb tug zoo no, xa tuaj niam xwb thov Vajtswv. Vajtswv kuj hlub, Vajtswv kuj tuav txog niaj hnub niam no. Kwv tij neej tsa twb mus saib lawv tas, xyuas lawv tas ne, nej paub los? Cov mob cancer uas nyob li teb chaws Nplog thiab cov Thaib tias lawv tias mob loj mab leej na. Cov mob loj mab leej no ces lawv phav sij hawm nyob xwb hos. Tab sis thov Vajtswv rau ces Vajtswv cia li, nws quaj zoo, nws quaj nws tu siab tias, kuv twb tau xav tuag, kuv muaj xeeb leej xeeb ntxwv, kuv tseem xav pom lawv lub neej, thov pab kuv tsis tau xav tuag li lauj. Vajtswv hnov lawm, Vajtswv cia li teb ces cia li kho ces nws cia li coj tuaj nws ntsej muag liab ploog li thiab no. Nws mus xav tsis thoob li lawm na, nws mus txoj kev kawm ntiaj teb no nej xav mas. Au, nws twb tuag cas yog tsis tuag zoo ntawd tuaj thiab. Yog li mas pauv tshuaj rau noj, muab tshuaj qab los rau noj kom nws qab los noj mov, nws roj ntsha khiav zoo tuaj xwb na, ces nws cia li zoo li lawm, nej pom. Qhov no yog Vajtswv xwb na, kuv cov kwv tij na. Es ua nws tsaug na, yog Tswv Yexus Khetos ntag os. Peb mus saib nyob Yaxayas tshooj 12 nqe 2 3 na. Ok, 2 3 4 no yog, nws hais li no: Vajtswv yeej yog tus cawm seej, kuv yuav tso siab rau nws thiab yuav tsis ntshai li. Tus Tswv yog kuv lub zog thiab yog kuv zaj nkauj. Nws yog kuv tus cawm seej. Rau qhov tus Tswv ntawm no yog koj tus Vajtswv, yog kuv tus Vajtswv, yog nej thiab peb tus Vajtswv, uas yog txoj nkauj uas peb niaj hnub hu ntag. Nej twb hu txoj nkauj tias Tswv Yexus lub npe, Tswv Yexus lub npe no ne. Tus no ntag, tus peb niaj hnub hu nkauj no tiag. Yaxayas twb hais ua ntej 300 tawm xyoo lawm, nej pom los? Mus rau nqe 3 na. Cov dej ntshiab muab tau kev zoo siab rau tus nqhis dej npaum li cas lawm, ces Vajtswv haiv neeg yuav zoo siab thaum nws cawm lawv dim npaum li ntawd. Nej pom los? Yus nqhis dej yus ho tau haus cov dej txias txias pem tej roob uas pob zeb liab txhawv los mas sim neej no lauj, haus tas mas zoo siab tiag tiag li kuv qhia rau nej. Yog li ntawd thaum koj Vajtswv pab koj dim plaws ntawm txoj kev tuag los lawm na yog, mas yus zoo siab tshaj plaws ib yam li thaum yus nqhis dej yus haus cov dej no tag yus kaj siab no nej paub los? Kuv yeej ntseeg tias nej cov no muaj ib co zoo li ntawd na. Thaum Vajtswv pab yus dim lawm mas yus kaj siab tiag tiag li na cov kwv tij, cov nkauj cov muam. Zaum no peb mus saib rau Paj Lug tshooj 3 nqe 13 mus txog 18 na. Nws hais li no: Tus uas nrhiav tus Tswv yeej, nrhiav tus Tswv, tus uas nrhiav tau tswv yim thiab muaj kev to taub, tus ntawd muaj kev kaj siab lug xwb. Peb yuav ua cas muaj kev, peb ua cas muaj tswv yim mus nrhiav tau txoj kev to taub? Yog peb tsis muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig nyob peb lub siab, ces peb yeej tsis muaj tswv yim nrhiav tau txoj kev to taub kom yus zoo siab li los mas. Tiam sis yog koj yog kuv yog nej peb muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig dawb huv nyob peb lub siab ces peb muaj peev xwm paub txoj kev to taub lawm. Lub tswv yim mus nrhiav txoj kev to taub peb paub rau qhov peb nrhiav los ntawm Tswv Yexus Khetos Naxales na. Yog li ntawd ces peb zoo siab no yog, peb thiaj zoo siab, peb thiaj to taub, peb thiaj nyob kaj siab lug no na. Nej paub los? Twb yog li no, qhov kuv muaj kev kaj siab li no twb yog kuv paub qhov no, kuv nrhiav tau qhov no kuv thiaj kaj siab thiab no na. Yus txhob nyob ib tug ntsoov ntsoov, koj nyob ntsoov ntsoov tsis pab koj, rau koj tsum nrhiav txoj kev kaj siab ntawm Tswv Yexus na. Thov nws, quaj rau nws. Kuv twb qhia rau nej ntau zaus tias yus lub qhov muag, yus cov kua muag thiab yus ob lub hauv caug yog nrog tus Tswv sib raug zoo. Nej pom los? Tej co mas thov mas thov ntev dhau lawm, muab Vajtswv txoj lus ntev dhau lawm, txhaum li ntawd na. Nqe 14 na. Rau qhov lub tswv yim muaj nqis dua nyiaj thiab tseem tsam peev tshaj kub. Nej pom los? Lub tswv yim uas Tswv Yexus tus Ntsuj Plig muab rau koj rau kuv rau nej rau peb ntawd mas, wow, muaj nqis kawg nkaus, tseem ntau npaug ntawm tej nyiaj kub na, nej paub los? Ntau npaug na, phav npaug na. Es koj tau ib nyuag qhov kub koj twb zoo zoo siab, koj coj koj tus niam tsev mus yuav tau ib txoj nyuag saw kub muaj niag cib mas koj poj niam yeej zoo siab kawg nkaus. Tab sis qhov ntawd twb tsis npaum li Tswv Yexus tus Ntsuj Plig nyob hauv yus lub siab, nej pom los? Tswv yim muaj nqis tshaj tej saw kub ne, twb hais li ntawd ne puas yog? Tswv yim, lub tswv yim uas tus Ntsuj Plig muab rau koj na thiab kuv nej thiab peb na, mas muaj nqis tshaj tej saw kub na. Thaum koj tus txiv muab txoj saw kub kho koj coj, koj kua muag si lawm yog. Tab sis thaum Vajtswv muab tus Ntsuj Plig mas koj haj yam quaj na, nej paub los? Amen. Vajtswv mas zoo tiag tiag, peb tus Tswv Yexus no na. Tej uas koj ntshaw yeej tsis muaj ib yam yuav piv tau lub tswv yim ntawd li ne. Lub tswv yim uas Ntsuj Plig muab rau koj, qhia koj, koj xav kiag tau koj ib ce tshee na koj no kua muag si lawm na, lub ntawd na mas yuav tsum yog koj nrhiav los ntawm Tswv Yexus xwb na, rau qhov ntiaj teb no tsis muaj. Amen. Nco zoo os. Thaum koj yuav cem koj tus poj niam, thaum tab sis koj tus poj niam kua muag si lawm, koj tsum xav txog tias nws nrhiav tau qhov kev kaj siab ntawd lawm, es koj cia txhos caug ua Vajtswv tsaug, txhob cem poj niam thiab. Tus txiv los ib yam, tus poj niam los ib yam na, es sib hlub na mog. Ok. Nqe 16, tswv yim pab tau rau koj muaj sia nyob ntev na. Koj muaj tswv yim txhais tas koj muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig. Kuv twb qhia rau nej ntau zaus, yuav mus tsav tsheb mus tom freeway, yuav mus rau qaum teb, ua cas kuv pheej tsis xav mus li ne yom? Tau kas ces pheej mus nraum zoov rov qab los, nyob ib pliag tso, nyob ib pliag tso, haus ntsis dej tas thiab mam mus yom. Ces 30 tawm nas this koj mam mus txog tom kev, ua tsheb sib ntaus, tsheb sib nrau pem kev mas tsib rau lub. Yog puag ta yus mus ces ib lub ntawd yog yus ntag, nej pom los? Lub tswv yim no ua tau yus muaj sia ntev, rau qhov yog Tswv Yexus nkaus xwb na, nej pom los? Ua rau koj muaj txiag nplua nuj thiab muaj koob muaj npe, muaj koob muaj meej. Rau qhov koj muaj lub tswv yim zoo uas Vajtswv pub, yog tus Tswv Yexus pub nws tus Ntsuj Plig nyob hauv koj, ces neeg los paub koj coob heev. Koj tsis paub lawv los lawv paub koj. Zoo kawg nkaus li na lub no na. Twb yog li no peb xav qhia kom peb paub. Nqe 17, tswv yim muaj peev xwm pab tau koj ua lub neej tshav ntuj nrig thiab coj koj taug txoj kev uas kaj siab lug ne. Zoo li ntawd tiag. Yog koj muaj tswv yim zoo, Vajtswv tus Ntsuj Plig nyob hauv koj ces koj ua neej tshav ntuj nrig tsis muaj kev nyuaj siab, tsis muaj kev ntxhov siab li, ces nyob kaj siab lug xwb. Yog peb muaj kev nyuaj siab ces peb nyob tsis kaj siab, tab sis peb muaj kev nyob kaj siab, peb muaj kev zoo siab ces peb nyob tshav ntuj nrig kaj siab lug. Twb yog li no ntag kuv thiaj xav qhia rau nej kom nej paub na. Nqe 18, cov neeg uas muaj tswv yim yeej ua neej nyob kaj siab lug, tswv yim yuav pub txoj sia rau lawv. Koj kuv nej thiab peb na, yog peb muaj Lub tswv yim los ntawm Vajtswv tus Ntsuj Plig uas Tswv Yexus Khetos tus Ntsuj Plig uas nyob rau Kalatias tshooj 4 nqe 6, uas Vajtswv tias kuv muab kuv tus Tub tus Ntsuj Plig tso rau nej lub siab, nej thiaj quaj hu kuv tias Apas txhais tias txiv no na. Tus ntawd yog nyob hauv koj, hauv kuv, hauv nej, hauv peb lub siab, ces peb yuav nyob, peb yuav tau txoj sia, peb yuav nyob kaj siab lug, ces lub tswv yim yuav pub txoj sia rau peb na. Nej paub los? Yog koj quaj quaj heev, yog quaj kev zoo siab ces koj haj yam quaj koj haj yam zoo siab os. Yog koj quaj txoj kev tu siab ces koj quaj ntau koj xab laus thiab na. Pem pa, qhov ntawd yog qhov tsis zoo na. Yog li mas peb yuav tsum nrhiav kom peb muaj tus Ntsuj Plig nyob hauv peb lub siab, ces peb quaj txoj kev zoo siab xwb na. Zaum no peb mus saib rau 1 Petus tshooj 3 nqe 14 seb txoj lus qhia li cas ntxiv. Nws qhia li no: Tiam sis txawm yog nej raug kev tsim txom vim qhov uas nej ua zoo ntawd los nej yeej yuav muaj kev kaj siab. Txawm yog yus raug kev tsim txom, yus ua zoo es raug luag tsim txom yus, los yus yuav muaj kev kaj siab. Thaum peb niam xiam, muaj ib tug dab laug, peb tsis paub, peb cov me nyuam tsis paub tias nws ho chim rau peb txiv thiab peb niam li cas na. Qhov no yog tham raws khuam cees na. Nws tuaj hais ib co lus tsis zoo rau peb tsev neeg, nws tuaj foom ib co lus phem rau peb tsev neeg, tab sis peb tsis muaj kev nyuaj siab. Yog nej puas paub, peb tsis muaj kev nyuaj siab rau qhov nqe Vaj Lug Kub no nws hais tias, tiam sis txawm yog nej raug tsim txom, qhov ntawd yog raug tsim txom los ntawm ib tug dab laug na. Qhov uas nej ua zoo ntawd los nej yeej yuav muaj kev kaj siab. Yog li ntawd nej tsis txhob ntshai lawv thiab tsis txhob txhawj. Yog li nws txawm hais phem los peb tsis ntshai peb tsis txhawj. Ces Vajtswv tias cia Vajtswv mam saib xyuas xwb na, es yus txhob mus tawm tsam. Kav liam, peb ua neej nyob yeej muaj cov zoo li no, tsis yog peb xwb, yeej muaj ib co zoo no thiab. Nyob rau npe ntawv Yauj tshooj 5 nqe 17 txog 19 na, tus uas Vajtswv qhuab qhia, tus ntawd muaj kev kaj siab. Vajtswv qhuab qhia li cas? Vajtswv qhia kom yus ua zoo, zam txim, luag cem yus, luag thuam yus, luag saib tsis taus yus los yus zam txim ua zoo xwb, ces yus muaj kev kaj siab na. Yog cov lam tau lam cem lam tau lam hais ces nws muaj kev nyuaj siab. Tsis txhob dhuav Vajtswv tus uas muaj hwj chim loj kawg nkaus tej lus qhuab qhia. Thaum tus Tswv Yexus tus Ntsuj Plig nyob hauv koj, nws tej lus qhuab qhia hauv koj lub siab, txhob dhuav na, kav tsij khaws tej ntawd cia. Amen. Yuav pab tau yus. Nqe 18, Vajtswv ua rau nqaij to, tiam sis nws yuav qhwv tej qhov txhab, nws txhais tes npuab, nws txhais tes npaws, nws yuav qhwv tej qhov txhab, tiam sis nws yuav qhwv tej qhov txhab, nws txhais tes nplawm, tiam sis nws txhais tes yuav kho. Yog li ntawd thaum Vajtswv tus Ntsuj Plig nyob hauv yus, muaj qee zaum yus ua tsis haum nws siab, yus yuav raug nws nplawm yus thiab lauj. Tab sis nws nplawm tag nws yuav kho yus thiab no na. Yog koj yog ib tug ntseeg lawm na, es koj txhob poob siab. Nej twb pom ntau tus, tus hais li cas los muaj lawm na, tab sis luag hais los yus nyob yus li qub vim Vajtswv nplawm Vajtswv kho. Nqe 19, nws yuav cawm kom koj dim kev puas tsuaj ib zaug, nws yuav cawm kom koj dim kev puas ntsoog ib zaug dhau ib zaug. Yog li ntawd yog peb ntseeg peb tus Tswv lawm na, tsis hais koj hais kuv hais nej hais peb, nws yuav cawm kom peb thaum twb tsim nyog peb tuag los nws yuav pab kom peb rov qab dim ciaj los. Twb tsim nyog peb yuav raug plaub raug ntug nws cawm kom peb rov qab dhau los. Twb yog li no. Nyob rau 2 Kauleethaus tshooj 12 nqe 10 thiaj qhia hais tias, vim kuv saib rau saum Yexus Khetos, kuv thiaj txaus siab. Thaum luag cem yus, luag thuam yus, luag hais lus tsis zoo, ces yus xav rau Tswv Yexus Khetos. Hais tias Tswv Yexus twb tsis tau ua txhaum ib qho, ua cas lawv muab nws ntsia saum ntoo khaub lig nws twb zam tau lawv, yog li kuv ntseeg nws kuv yuav tsum zam ib yam li ntawd thiab na. Rau txoj kev tsaug muag, thaum yus tsaug muag yuav tsum xav txog Tswv Yexus twb tsaug muag li ntawd thiab na. Txoj kev raug txob thuam, thaum yus raug txob thuam luag yam uas tsis muaj pov muaj zis los yus twb ntseeg tias Tswv Yexus twb raug txob thuam ib yam thiab na. Raug teeb meem, raug tsim txom, thiab muaj kev tu ncua. Thaum yus raug tsim txom, raug teeb meem, tu ncua tsis muaj noj muaj haus los koj xav tias Tswv Yexus twb zoo li ntawd thiab, es twb pab yus lawm na. Rau qhov thaum kuv tsaug muag, thaum ntawd kuv muaj zog. Yog thaum koj tsaug muag koj xav txog Tswv Yexus ces koj muaj zog na. Amen. Mas yuav tsum xav txog Tswv Yexus txhua lub sij hawm, es txoj kev qaug zog thiaj caum tsis tau yus, txoj kev uas ntxub ntxaug yus thiaj li aiv tsis tau yus, txoj kev txob thuam thiab foom yus thiaj li tsis raug yus. Qhov no yog qhov tseem ceeb na. Peb mus saib rau Tub Laj Lim los yog tej lus qhia, Hmoob txhais li ntawd, Tub Laj Lim los tej lus qhia, Scripture. Tshooj 3 nqe 13 nws qhia hais tias, peb sawv daws cia li noj thiab haus kom txaus siab rau tej uas peb khwv tau los, tej ntawd yog tej uas Vajtswv muab pub rau peb. Peb ua neej nyob qhov zoo tshaj yog muaj noj muaj haus, es peb cia li noj cia li haus kom txaus tej yam uas peb khwv tau los ntawd. Tej ntawd yog Vajtswv provide rau peb, Vajtswv pub kom peb khwv tau peb thiaj tau noj tau haus, es peb ua Vajtswv tsaug, cia li zoo siab tej khoom peb noj na. Nyob rau Phau Ntawv Nkauj tshooj 37 nqe 3, 4, 3 mus txog 6 na. Tso siab rau tus Tswv thiab ua zoo, nej thiaj yuav nyob hauv lub teb chaws tso siab lug. Yog li ntawd, thaum yus ua neej nyob, yus tso siab rau tus Tswv thiab xyaum ua zoo, luag cem yus, luag hais, luag lam tau los saib tsis taus yus, lam hais los yog yus ua zoo kav liam zam txim rau lawv. Yus nyob qhov twg, yus tso siab plhuav rau teb chaws ntawd, yeej tsis muaj leej twg ua tau dab tsi rau yus, rau qhov koj nyob Vajtswv txoj lus. Nrhiav kev kaj siab ntawm tus Tswv, nws thiaj yuav muab rau nej raws li nej lub siab ntshaw. Koj thiab kuv, nej thiab peb sawv daws, peb nrhiav txoj kev kaj siab los ntawm tus Tswv Yexus xwb, nws thiaj muab tau raws li qhov peb xav yuav xav tau na mog. Tsis hais koj kuv nej thiab peb sawv daws, nrhiav ntawm tus Tswv xwb na. Muab tag nrho txhua qhov, txhua yam uas nej yuav ua tso rau tus Tswv, tso siab rau nws, nws yeej yuav pab nej. Koj thiab kuv nej thiab peb muab txhua yam uas peb nyuaj peb siab, peb txom nyem, peb tu ncua, tso tag nrho rau tus Tswv, ces thov nws kom nws pab peb, ces nws pab peb, peb yuav yeej tej ntawm no tib si. Tej siv npog yuav tsis raug yus. Nco ntsoov, tej kev txom nyem yuav tsis raug yus, ib me pliag xwb twb ploj tag lawm. Yog hais ntxiv rau nqe 6, nws yuav ua kom nej txoj kev ncaj ncees ci ib yam li lub hnub tuaj thaum tav su. Thaum koj khov yeej tej kev sim siab, tej kev uas raug luag txhub mus tsim txom, luag hais lus phem lus tsis zoo rau yus, yus yuav dhau tej ntawd, yus yuav txais txoj kev ncaj ncees, yuav tau txais txoj koob hmoov los rau ntawm yus. Neeg tsis pom tab sis mas yus yuav ci. Thaum yus ci yog li cas? Thaum luag cem cem yus tag tab sis niam muaj niam dag xwb ces yus txoj kev, nim no luag pom tias, o, tus no lam tau lam hais rau cov no tab sis cov no twb tsis muaj dab tsi a, no ces qhov ntawd yog yus ci ib yam li lub hnub tuaj thaum tav su. Thaum ntawd neeg mam paub tus phem yog tus twg na. Nyob rau 1 Petus tshooj 4 nqe 12 txog 14 nws hais li no: Cov kwv tij uas kuv hlub, nej tsis txhob poob siab txog tej kev tsim txom uas los sim nej hnyav heev ntawd, hais tias ua li cas muaj tej yam txawv txawv li ntawd los raug rau kuv, los raug rau nej. Peb txhob nyuaj siab rau tej yam kev uas tsim txom uas raug peb nyuaj siab, peb tej txheeb ze, tej niam txiv, tej kwv tij, tej phooj ywg, tej neej tsa, es cia li tawm tsam yus lam hais yus phem li puag ta kuv piav ntawd. Twb tsis niam muaj, dag xwb. Nws ntxub neeg ces nws dag, nws chim ces nws dag, xyov yog nws chim nws dab tsi li na. Ces tej ntawd tsis raug peb li, txawm hais phem hais zoo tsis raug li. peb ntseeg tus Tswv, peb cia siab rau tus Tswv xwb. Peb yuav tsis pauj, tab sis Vajtswv yog tus yuav pauj xwb. Peb yuav li ntawd xwb, es txhob nrog lawv tawm ncauj tawm tsawg. Tiam sis nej cia li zoo siab hais tias nej tau koob hmoov rau Yexus Khetos, nej tau koob hmoov los ntawm Tswv Yexus Khetos tej kev tsim txom. Thaum uas peb muaj tej teeb meem zoo li ntawd, peb cia zoo siab tias Tswv Yexus twb tau koob hmoov rau lawv tsim txom nws, tab sis nws tau koob hmoov ces lawv tsim txom yus ces yus yeej tau tib yam nkaus los ntawm Tswv Yexus los. Kom nej thiaj yuav paub puv npo txoj kev zoo siab. Thaum peb paub li no, ces peb yuav puv npo txoj kev zoo siab, peb yuav tsis tu siab rau leej twg li. Peb yuav tsis cim lawv tej kev txhaum rau qhov twg li. Peb yuav zam tej kev uas lawv dag na tib si. Thaum sawv daws pom nws tus hwj chim uas ci ntsa iab, thaum uas peb kov yeej txhua yam tag nrho, es tus niag dag ntawd dag nws txoj kev dag rov qab los npog nws tas xwb ces thaum ntawd peb tau Vajtswv lub hwj chim lawm. Amen. Lub hwj chim ci ntsa iab nyob rau ntawm peb tog, peb thiaj tsis raug tej teeb meem ntawd. Nws hais ntxiv rau nqe 14, yog leej twg txob thuam nej, vim nej yog cov uas ntseeg Yexus Khetos. Twb yog peb ntseeg Tswv Yexus Khetos ntag, lawv thiaj txob thuam peb na. Yog peb ntseeg lwm tus ces tej zaum lawv ntseeg lawv tus ces lawv tsis thuam peb thiab. Yog peb ntseeg Ntxwj Nyug ces Ntxwj Nyug yeej tsis thuam peb, tab sis vim peb ntseeg Tswv Yexus mas Ntxwj Nyug yog yeeb ncuab ntawm Tswv Yexus na. Ces yog li mas Ntxwj Nyug thiaj li khib khib, tab sis nws twb yog Tswv Yexus tsim nws kiag ntag thiab. Ces nws khib khib ces nws thiaj li ua lwm leej lwm tus los cem yus los hais yus tsis zoo na. Nej kom yus cia li zoo siab, rau qhov Vajtswv tus Ntsuj Plig uas yog tus uas muaj lub hwj chim uas ci ntsa iab twb nyob rau hauv nej lawm. Yog li ntawd, thaum luag thuam yus luag cem yus, ces tus Ntsuj Plig twb nyob hauv yus lawm, rau qhov lawv twb ua li ntawd rau Tswv Yexus lawm. Ces nws tus Ntsuj Plig nyob hauv yus no, lub siab mas yog Tswv Yexus tus. Ces thaum li ntawd ces lawv twb ua rau nws ces yus twb nyob hauv yus ces lawv thiaj ua rau yus thiab. Nej pom los? Nyob rau Yakaunpaus tshooj 1 nqe 2 3 4 nws hais li no, yog nqe xaus rau hmo no na. Cov kwv tij, thaum nej raug ntau yam kev nyuaj siab, cia li suav hais tias tej ntawd yog koob hmoov uas zoo kawg nkaus. Thaum koj thiab kuv peb raug kev nyuaj siab, raug luag lam tau lam cem yus, lam tau lam hais lus tsis zoo, lam hais lus foom li rau yus, yus cia li zoo siab. Yus suav tias koob hmoov na, rau qhov Vajtswv yuav muab, yog koj suav tias koob hmoov ces Vajtswv muab qhov niag kev phem no ntxeev koj ua qaum tes rau qab teg lawm, ces qhov ntawd ces rais los ua koob hmoov rau koj. Qhov rais koob hmoov kuv qhia rau nej, tsam nej tsis paub ces nej tias xwb Vaj Pov, es koj hais tias rais koob hmoov ne twb cem peb mus na, koj tsis hais koob hmoov li cas, kuv qhia rau koj na, yog koj tsis paub na. Qhov rais koob hmoov no ces txhua yam lus nws cem yus, nws thuam yus thiab nws hais tsis zoo rau yus kwv yus tij yus neej yus caj yus ces ntawd na, ua ib qho kev kawm rau koj na. Koj muab coj los ua ib tug theem ntaiv rau koj nce ntag na. Vim yus tsis txawj tsis ntse, yus tsis muaj nyiaj muaj txiag, yus tsis ua lub neej no ruam ces nws thiaj cem xwb. Zaum no rau siab tshaj qhov qub kom koj nce tshaj siab tshaj qhov ntawd ces nws yuav txaj muag rau yus lawm. Nej pom los? Yus muaj peev xwm lawm. Qhov no yog ib qho zoo. Nws thiaj hais tias, rau qhov nej paub tias thaum nej txoj kev ntseeg, thaum nej txoj kev ntseeg, thaum nej txoj kev ntseeg kov yeej tej kev sim siab ntawd lawm mas yuav ua rau nej muaj peev xwm tiv tau. Thaum txoj kev ntseeg, yus muab kev ntseeg no uas pub li puag ta kuv tham na, uas Tswv Yexus twb raug tsim txom yus raug tsim txom, Tswv Yexus twb raug thuam yus raug thuam, Tswv Yexus twb raug luag muab tua saum ntoo khaub lig, yus los yus ua neej nyob luag yeej tsis nyiam yus thiab yog. Ces thaum koj ua tej no dhau tag los lawm na yog, ces yus muaj peev xwm tiv tau txoj kev phem na. Luag hais yus los tsis mob yus lawm, luag ntxub yus los yus tsis ntxub luag lawm, luag thuam yus los tsis thuam luag lawm, qhia qhov tseeb tseeb lawm xwb no na. Ok, ces nqe 4, nej yuav tsum ua siab ntev mus li, tsis txhob tso tseg, nej thiaj li ua tau neeg zoo kawg nkaus, tsis muaj ib yam uas yuav tu ncua thuam tau los, ib lo lus thuam tau lo lus cuav hlo li. Rau qhov thaum yus ua zoo kawg nkaus li ntawd yus nyiaj thiab uv kom tau ces yus ua tau zoo kawg nkaus li, yuav tsis muaj ib yam uas yuav tu ncua tias ub yus ua tau no tab yus ua tsis tau qhov no a, tsis muaj qhov ntawd. Es yam tu ncua ntawd tau los yog qhov cuav, cuav li na, cuam, tu ncua los tu ncua li, lus Hmoob na. Ces yog qhov phem, yus uv tau tej kev phem no ces yus yuav tsis tu ncua txoj kev ua zoo thiab tiv tau txoj kev luag tsim txom yus. Mas peb ua neej nyob mas luag tsim txom ib co yog tsim txom nws qhov kev dag. Nws ua tsis tau zoo li koj ua na, nws tsis ntse li koj thiab, rau qhov koj nws tsis paub tias koj muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig koj thiaj hais tau na. Ces nws mus khav ub no ces cas nws hais tsis yog ne, ces thaum no nws txaj muag ces nws tsis xav kom nws poob ntsej muag ces nws txob thuam koj ntag. Qhov Hmoob muaj teeb meem yog qhov no, tab sis peb uv na, peb uv kom peb dhau qhov no na. Tej thaum koj ib tug niam tsev ces koj ua, cas Vajtswv cia li pub hwj chim rau koj, koj cia ntiab tau dab kho tau mob ces niag xib hwb koj nyob ntawd cia li ntxub koj, nej pom los? Rau qhov qhov ntawd yog pride, tsav hwj chim na. Tab sis cov zoo no Vajtswv tsis foom koob hmoov li os. Es tuav koj txoj kev ntseeg, tuav koj tes hauj lwm, tuav koj txoj kev ruaj siab rau tus Tswv Yexus Khetos. Es kuv muab Vajtswv txoj lus xaus no xwb, nej koom siab nrog kuv thov Tswv xaus. Me tus Tswv, ua koj tsaug rau koj txoj kev hlub uas koj tau pub hmo no rau peb. Peb los kawm txog txoj kev uas nim no nyob kaj siab lug rau ntawm koj. Ua peb zoo siab kawg nkaus tus Tswv, cia kom zaj no nrog peb nyob, es yuav pab tau peb txog hnub peb los cuag koj. Me tus Tswv, lub sij hawm no txhua yam thaum pib txog thaum xaus, muab tso nrog Yexus koj, cia koj ib leeg tau koob meej. Amen. Ok, kuv muab Vajtswv txoj lus xaus li no rau peb xwb. Nej leej twg muaj kev tsis nkag siab qhov twg ho xav nug kuv los kuv yog Xwb Vaj Pov, kuv nyob qhov no na, es kuv yuav teb nej thiab.